Nuair bhí cúig bliana seachtú buinte má ag an tUltach. Bhí fáil agin gol siar chud na halt is fearlinn agus bhí couple of ré agam agus rins rudí a háas amach and is tá sé cineal randamach ní héagla mar agur léimi a anrod bhí couple of rud a háas amach tú. Cyn bhhain agus tá sin a garcar ístir ba córdún an Gaeilge agus le gach gréad an dóin a corniúil don dóin mór. Agorachal bhí an éiri seo Mícheál Martin bhí scríb faoin turas a thug Cumann Rugby na hÉireann chun na Hafraice Theas agus sin ar náin ar bhí cinnéalt ar siúil in san tír sin. Píosa bhí lán passion a híl mé agus ar náid bhain sí go dtíreach leis an teachtain ina scríbhú é, so is iriseoireacht atá an cumáid ach seasan sé cumáid nó legan sé ama bon principle an duine agus bon principle éitice agus sílam go sí sin Harbh mai. A garcar ar beidir ar agran cumáid, bhí agran speisial agin in san blion 2016 agus bhí méidir garc siar 100 blion de 19 agus caiithméid go leor ama ar an cin sin legan médaithe a bhí an agus caiithméid a bhád níos mó ama ar an legan ama picturí cearta a ail agus gol haag daoine. So agran faoi leithe bhí an, so í na gra agran a gol ar ach bhí an flanal ar an cion sin tá sé rins mí in a rih sin agus sílam go réirí linn rud suntas a dhéanú den cion sin agus ar náid PC bratha a scrífa ag scríbneoirí PC starala beidir PC níos pársanta bhí beidir guilty daoine rudí a bhainean leis an lá nniu cindal ceilearí comarú cén dóis féidir comarú dhéanú ar rudí ach éimi just don omlan go raithh tú fada go leor le teachtar rud in Gaeilge ar an ceilearí ar 19 cumáid agus ar an tUltach an éiri sin. Amdí nuair arcan mid siar ar an tUltach cumáid fecin mid go bhfuil rudí starla an cumáid agus chum a bhéir ar 1969 ar a scríb Paul Muldoon da agus ar náid in Gaeilge a thosaigh sé a scríb mar sin a chud filiachta agus ar léad nuair curú ag glá i dtír tús. So tíon go rud starla sin agus ar náid tá Paul Muldoon go mór ina cara ag an tUltach agus bhí sé go mór chun tosaigh nuair a tháinig an céist faoi mhaoiniú agus nuair a cealú an míniú. So bhí sin a jazz an lúb sin aice le gol siar an oiread sin ama cé go bliain nó mar sin.